1901 жылда тексі Хакасияда чоны пычке үгірідірі чөрін пастылған. Анын хостыры асқысты, кінігі хығыр жыңтыру асықча. Сақандығық күнір аймықтығы өзі салды төстілгінір. Анын пер 95 жыл ертпірді. Ол тұстың арызына на сұрынстыр пазы пөгінір керілгінір. Че чоны кінігі хығырын тарттыры, амда четірі пөгілбен сұрғыларының пірсі болча. Ликвидация неграмотности есть. Поган, ам найнем улучшить технологии, лер. Чепстром библиотека ходить аргул технологии, да придине башче. Азлган пестроним ам центр общественного доступа. Хайде ханган газакил по интернетса гарбалага консультант плюс там да гадо тох чепс. Она инф правовая информация. Любой ним ам библиотека нам Москва, хайдын библиотекалары, хайдын книгалар бар, анын биздин библиотекасы келип может пара албалыга. Библиотека тогузу пастагы көрүскө некече сынынды асканак түлөр чыккан пазы кылыкты сыныктап чыккан истен ис болча. Анын арда читерминде телимне тутулбин жалар. Сепозунун тогузуна кынып ысканча ячаларыны салаларынын санып зыргычалер. Олорунун пирси Нина Петровна Демешова болча. Ага тиспен тогузу үчүн артыктырын артыктары тип медаль жетирилген. Хархазр жил тоқ салған библиотекады. Шитон дүрчілді Канский библиотечіне тоқ маның бергелгім тоғынырғы. Бастып тоғынғым детский библиотекады, аның Калининдегі библиотекады тоғынғым, аның районы библиотекады тоғынып бастам. Шитон тоқ жылдың сығыры. И аның соның школьный библиотекады тоғынғым. Нандыр бер айлынғым. Түнгі байрымны күнді книга хығырырға қычатқан олыс танық татқан оқ. Идеал тоника чел книгам на джелос читкан хыгрыгжа, а он же арлстых пачек читерлиган. Иван Кашедуптан, трижды герой Советского Союза, служу родине. О книге на пасамин Юрий Мастер Табалгам полтор. А на хырба пасамин книги Чапсановском. Анда это Первый елігіз жылда келгім, 8 классқа. Мында көрсем ғапай библиотека. Асқыс Аймандағы үн библиотеканың нанжылары тізін аймық профессорлығы базы үгірдігілік жон болтыр. Көздімге оларға ең жақсы қабызы аймық базы Абрек Шелтыңмаш перче. Танық теркерік, на тұрудың пасты библиотека чиндізіні, на книгалар алырны тері, ол оға салымны қозым еткен. Аның басқа республиканың культура министерствызы, идек тұрыстық ползыр перегі күстінші.